Hajna. Przy Borsztajnie styrczy istny moho rynkom na taksa, kiero poblisku przejeżdża. Taksa zahaltowała, ten istny w los rań, a ten tak się już napoczynało sprowka. Dobrze, i żeście na mnie, panoczku, trefli, byn blangy nał tak jak hajna. Wyboczą mi oni w to? Jak to w to? Ano hajna kopycio. Niesamowity, niemożebny hop, zawdy wszystko robi jak przynależy, porządnie inaczej. Potrzebą było taksy radzinków, ten czas kech był frajny i przejeżdżołek. Hajna taki mazel miał zawdy, za każdym razem. No nie przesadzajmy, einfach wycofa. Dla hajny nie istnieje takie cufale. Hajna wszystko robił fachmońsko, graj w niej perfektnie. Spokojnie mógłby grać w tenisa, bo tego modernego teroski golfa ze fachmonami. Poradziłby już bez wysiłku, jako gwiazda programu śpiewać w operze, albo tańcować w balecie. To musiał być osobliwie grajfny, utalentowany człowiek. A co byś pan wiedział, Miał ci on też niesamowitą pamięć. Pamiętał ci on wszystkie daty geburstaku we swojej familii i wszystkie familijne rocznice. Miarkował ci też wszystko o winach, no wiesz pan, kiere wino do jakiego jodła i we jakim lampusie. We chałupie poradził sprawić wszystko są. Kilszrank, telewizor, kocher, panoczku, nie to co jo, jakie jo wymieniał z herungi doma, to na całej ulicy było zaciemnienie. Jakoś ich nie poradza wymiarkować taki ci niedościgłej, wywołanej persony. No, joch, tak prawdą, panoczku, tyżek nigdy nie trafił się ze taką. No jakoż to panoczku, rzeknijcie mi skany, unitela wiedzą o tym hopie. Ano, ułożeniu ci się ze gdową po nim. Eugen z Pnioków.